Félagsfræði 103. Skilaverkefni. Þetta er Ingjaldur. Hann er sífellt með dólgslæti og almenn leiðindi. Við höfum talað við hann og sagt honum að hætta þessari hegðun, en hinga til hefur hann ekki hlustað og því höfum við ákveðið að beita honum félagslegu taumaldi og líta honum hornauga, hunsa hann og tala illum hann. Nokkrum dögum síðar. Nú er Ingjaldur hætt öllum látum og er nú betri maður og allir orðnir vinir. Hvað er það? Hvað er það? Áður.